Mislim na Trinidad, zaboravim na bol i glad, nestane i svaki jad. Bilo gdje i bilo kad, u džungli ptice i pčelice, i evo ti veselice, a uz kalipso plešemo, moje je srce veselo. Zdravo, zmijoljupci! Ja sam Eustahije Brzić i ja sam zaljubljen. O, ljubice, zubice, tvoj je Romeo ovdje. Žao mi je, li s našom vezom je gotovo? Evo ti natrag tvoj prsten. Ali najdraža, što to znači? Da si našla drugoga? Da, odlučila sam se za jakog, razvijenog momka. Upoznaj Homera. Bog Krista. Hoćeš reći da si me zbog jednog običnog mišićavog konstriktora odbacila? Nemoj tako uzimati Rista. Na posljedku svi smo mi zmije ispod kože. Daj ruku. Čuo sam za srušene snove i bolne rastanke, ali ovo je smiješno. Odbaciti me kao istrošenu čarapu zbog ocvalog babljeg zuba kao što je ovaj. Ako bez cure ostaneš ti, nemoj Rista plakati, u džunglu trebaš skočiti i cvijeće dragoj donijeti. Poželi mi sreću, prijatelju. Reći ću joj što osjećam uz cvijeće. Čuj, Homere, zar ovo liči na ljubavnu vezu? Ti cijelo vrijeme spavaš na tom drvetu. Odmaram se, draga, odmaram. Znaš da mi je doktor rekao polako? Milo moje, zatvori očice i bez virkanja. Nema varanja. Da? Pogodi što sam ti donio. Bombonjeru. Parfem. Ne, ali bila si blizu. Ovoj mlakoj sceni treba dodati nešto začina. Sva sreća da imam bibera pri ruci. Je li to životinja, biljka ili predmet? Da ti pomognem. Evo, pomiriši to dobro. Čuj, šali se ti s kim drugim. I što da ja kažem na ovo? Ništa. Evo kažem ništa. Nema meni života bez zubice. Ako si sam, a želiš nju, poslušaj sad ideju tu, razvedri svoju ljubljenu i otpjevaj joj pjesmu tu. Čuj, ovo je ideja. Neka divni zvuci zbog zlatnog grla očaraju moju ljubljenu. Dajte mi kočiju s 1000 konja i volova i jeleno. Ako to ne uspije, pouzdaj se u mene, nek nada tvoja ne bene, još propalo ti nije sve. Puštaj ploču i hrabro stoj, tebe neće obliznoj, jer glasa ploče bit će moj i riješen bit će problem tvoj. O, ljubice zubice, ljubavi moja. Što je sad opet? Zaboravimo tugu i nesporazume, neka pjesma lavinu novih osjećaja pokrene. Ja volim nju, ona voli me, nema tajni jer ljubav je sve. Ljubav svoju njoj ću da dam, makar poslije ostao sam. Tako ti je to kad ne ugodiš voljenoj. A to si opet ti, što sad? U ovoj boci je prava stvar, da ljubljena shvati svu tvoju čar. U boci je ovoj prava stvar, kosa je za nju pravi dar. To je ono pravo, kosa. Zatvori očice, bila i broj do 3. Ako je opet podvala? Vjeruj mi, obožavana. Dobro, da vidim.
Evo, pogledaj se. Prekrasno. Homeru, dragi, primjećuješ li nešto novo na mene? Homeru, zaveži. Homeru, zaveži. E, sad je dosta. O, ljubice zubice, Evo me. upoznaj Hortenziju. Ona je zbilja odlična osoba i zmija. Idemo, draga. Dakle, svašta. Kad ljubav počne hladiti, sljedeće treba uraditi. I ti zaveži. I tebe mi je puni nos, jasno? Bio sam sretan, a vidi sad. Vraćam se kući na Trinidad.